الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. صدق الله العظيم. Pertama-tama, mae maki' nakimassukkuruki tamattappu mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Karaeng sareki umuru' mala'bu, cengkere' magassing, na ri anne alloa, ri anne sa'ka, ri allo Jumaka, nakinia' poro anrapikangi lassanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iamintu lassanakangi sambayang Jumaka. Sallang siagang pappakasalama' tunu tena nile'ba' takkalupa angkirimkangi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabia le'baka niutus ri tompo'na anne linoa sebagai nabi yang terakhir, sebagai penyempurna risalah ia le'baka napanaung Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, na ri anne alloa, mari saya mengajak untuk selalu meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba' anjo nikanaya bekal terbaik, bokong sibaji'-baji'naya bokong adalah bokong takwa mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Na bekal yang terbaik, yareka berbekallah, karena bekal yang terbaik adalah bekal ketakwaan mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sidang jamaah Jumat yang berbahagia, na ri mukaddimah khutbaya sumpae iamintu saya telah membacakan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lalang surah An-Nisa angkanaya, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Taati Allah, wahai orang-orang yang beriman. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله, wahai sikamma tu matappaka, أطيعوا الله, iami antu taati Allah. Apa maksudna bahwa ri lalang surah An-Nisa ini niparentakangi untuk taat mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala? Nasaba' tantuna ikatte nikanaya rupa tau, tujuan penciptaanta ri tompo'na anne linoa tena maraeng untuk beribadah mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Punna ri lalang surah Az-Zariyat 56, nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Bahwa tena nakupa'jari antu nikanaya rupa tau siagang jin, passangalinna untuk beribadah mae ri Nakke, nakana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari tujuanta sumpaeng napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untuk taat mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, untuk beribadah mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari tena antu napanjariki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala kecuali untuk beribadah. Jari injo sumpaeng ri ayatka ri surah Az-Zariyat nakana, "وما خلقت الجن والإنس إلا." Jari tena nakupa'jari nikanaya rupa tau siagang jin, passangalinna kecuali. Jari tena maraeng antu tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kecuali untuk beribadah mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, kammami sumpaeng akkalabinia, pekerjaan dan lain sebagainya, itu hanyalah hiburan nasareangki Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Jari, ternyata pekerjaan, punna akkalabiniki sumpaeng mantang ri tompo'na anne linoa, iamintu sumpaeng hiburanji nasareang Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi tujuan utamata napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri tompo'na anne linoa, iamintu tena maraeng untuk anynyomba, yareka untuk beribadah mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ri tompo'na anne linoa yang harus kita laksanakan adalah أطيعوا الله, betul-betul taat ri parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tena nakkulle nitawar-tawar injo nikanaya parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Terutama sambayang lima wattua. Jari injo sambayang lima wattua itu adalah mutlak parallu nilaksanakan, tena nakkulle nitawar-tawar. Makana intu sambayang apa? Makana intu sambayang kecuali sumpaeng punna bainea, punna kedatangan tamu, Tenaja sumpaeng naniparalluangi sambayang, tenaja niwajibkangi. Punna niniaki sumpaeng datang bulan yareka mens kinjo nikanaya pa'baine. Tetapi katte nikanaya bura'ne tena alasan. Punna nia' maki antama umur balig, tenamo alasan untuk tena lassanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tena alasang, iamintu untuk tena nissambayang, yareka untuk allassanakangi parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makana nisambayang karena mutlaki parallui nilaksanakan, wajibki nilaksanakan, makana antu sambayang apa? Iami antu punna tena nakkulle nilaksanakan dalam keadaan berdiri, iamintu accidongi taua. Punna tena sumpaeng nakkulle cidong, bisa dilaksanakan dalam keadaan tidur. Punna tena nakkulle sumpaeng attinro taua, manna sumpaeng kaleaja anggiling kiri kanang. Punna tena sumpaeng nakkulle kaleang anggiling kiri kanang, manna antu matayaja nai' naung. Tetapi punna tena tommo sumpaeng nakkulle nai' naung mataya, iaminjo sumpaeng parallui nibacang, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nasaba' tena dudumo antu na punna misalna manna mataya takkullemo nai' naung. Tapi injo pole punna tena nakkulle nai' naung mataya, masih bisa, yang penting nia' pangngu'rangi, iami antu biar dalam ingatan. Jari pangngu'rangiamo sumpaeng iami antu apalagi mengisyaratkan punna niakki sumpaeng sambayang, isyaratmo. Iya, jari tena sumpaeng nakkulle nitawar-tawar parentana Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, terutama nikanaya sambayang lima wattu, nasaba' memang tujuanta napa'jari Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala untuk taat mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iami antu nasaba' injo sambayanga awwalu ma yuhasibu ma huwal abdi yaumal qiyamah as-shalah. Anu pertama-tamaya sumpaeng naparessa ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, iami antu sumpaeng sambayang, terutama sambayang lima wattua. Jari kiperhatikangi sambayanta, Pak. Nasaba' apa? Nasaba' iami anne sumpaeng satu-satuna sambayanga, iami antu lampasalamakki ri sesena yareka ri allo ri bokona Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba' punna tena sumpaeng sambayang lima wattu, tena nakarekengang sumpaeng manna pole tikamma bateta sidakka, manna pole miliar sidakkata ri tompo'na anne linoa, manna pole sikura masigi kibangung ri tompo'na anne linoa, na punna tena nakissambayang, tena nakarekengang sumpaeng, iami antu sumpaeng sadekkaya dan lain sebagainya. Ini yang pertama, taat kepada Allah. Kemudian yang kedua, nakana injo sumpaeng ri ayat ka surah An-Nisa, iamintu taatki mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jari antikamma injo sumpaenna punna niakki taat mange ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iamintu sikontu apa ia le'baka napassuroang Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iamintu parallui nilaksanakan. Kamma nisumpaeng jai sunna'-sunna'na Nabita parallu nipinawang nikanaya katte nikanaya rupa tau. Kamma nisumpaeng sambayang lima wattua, ianne tulu tena nale'ba' tanagaukang Nabita Muhammad sallallahu ri masigika, maka sibaji'-baji'naya punna niakki laksanakan sambayang ri masigika. Nasaba' bedana antu sambayanga sumpaeng ri masigika siagang ri ballaka kalenta, punna sambayangki ri masigika iami antu pahalana 27 derajat. 27 derajat sumpaeng manna nia' as-salatul jama'ah afdalu min salati fardhi bi wa isrina darajatan. Na punna niakki sambayang sumpaeng ri masigika berjamaah, 27 derajat pahalana sumpaeng ri sesena Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sementara punna niakki sambayang ri ballaka kalenta, se'reji derajat sumpaeng. Jari punna nia'mo sumpaeng angngarru' anatta mange lari-lari anatta ri bokoanta terganggu maki, waduh, sikali tippulu'mi sumpaeng pahalana. Tetapi punna ri masigika, nasaba' 27 derajat, tippuluki se're nia'ja 26, tippuluki ri rua nia'ja 25. Ini sumpaeng luar biasana, inne sumpaeng iamintu sunna'na Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untu' allassanakangi nikanaya sambayang lima wattu, terutama ri masigika sumpaeng. Kemudian yang ketiga, wa uli amri minkum, taati sumpaeng pamarentanu. Makana sumpaeng ri ayat kanne, tena nakana wa ati'u wa uli amri minkum. Nasaba' keadaan make tong ati'u berarti mutlakki wajibki taat mae ri pamarentata. Makana injo sumpaeng ri Nabitaji siagang Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ati'ullaha wa ati'ur Rasul wa uli amri minkum." Punna untu' taat mange ri pamarenta, tenaja nammake ati'u. Na seandainya nammake tongi ati'u, wajib tongki taat mange ri pamarentanta. Angngapa sumpaeng natena nammake ati'u? Nasaba' injo nikanaya pamarenta manna menurut Quraish Shihab, nasaba' injo pamarentaya rupa tau biasa. penuh dengan kehilapan dan kesalahan. Makana punna niaki hilap sumpae iamintu tena namutlak, punna niaki hilap pamarentaya sumpae tena naparallu nipinawang. Nasaba' injo rupataua rupatau biasa, makanya tenaja nawajib taat taua sumpae ri pamarentaya. Makanya dia tidak pakai kata ati'u. Jadi ammake kata ati'u, manna nansala sumpae ero'na pamarentaya nipinawangji. Tetapi karena tena sumpae iamintu nawajib taatja sumpae ri pamarentaya punna nusala, makanya dia tidak pakai kata ati'u. Ya, makanya tidak ada ketaatan kepada makhluk untuk bermaksiat kepada Allah. La ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Tidak ada ketaatan mange ri rupataua untuk bermaksiat mange ri Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari injo sumpaeng selama injo pamarentaya nasuroangki sumpae mae ri kabajikanga, maka kita wajib taat. Jari selama injo pamarentaya nasuroangki sumpae mae ri kabajikanga, iamintu parallu yareka wajibki sumpae taat mae ri pamarentaya. Tareang injo pamarentata katte? Ya, tantu punna ikatte rindi, mulai ri RT-a. Gassing kana-kana RT-a nakana mae tau gotong royong punna allo Jumaki nakana, "Hatu injo punna RT-a jalang suro." Gassingka ikattemi sumpae yareka kamma intu mae presiden, punna joreki sumpaeng ri lingkunganna, pasti niparenta tongi ri RT-a. Makanya apapun jabatan kita di luar sana, punna ammantangki ri lingkunganga, parallu tongi nipilangngeri injo nikanaya pamarentata ri pemerintah setempat. Mulai RT, RW, kepala dusun. Gassingka nia' napassuroang injo pamarentata na nikana, apa to injo punna kepala dusun yareka RT langsuro. Selama sumpae anu baji' napassuroang injo nikana pamarenta, maka kita wajib taat. Punna tena nakitaat ri pamarentanta, berdosaki mae ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim.